My people, make una come hear this one o. E break face. Chai! My people, Yul Edochie na the kind man wey dem dey put for prayer point say, may our children not see people like this. And I say in Jesus' name to that prayer, amen. If una recall, I drop one video when Ugezu Ugezu take come outside say make Juju e confess. When Rita take talk say she come out, e go disgrace am. And for that same video, I recount how Benin people dey take want Judy Austin. Say when Judy Austin think say e get power well well, make e try am enter Benin. Oh, dem come even shout Osolobua o. Say Judy, e eye go see something. Say when e dey gallant for the internet space, na you take person thing, na you get mind, na you say make the person e no rest. According to Benin people, dem say dem go teach Judy Austin how dem take dey snatch people husband. Say Judy sef na local ashewo wey be say e think say e go dey gallivant. Say for dem for Benin, say dem be international. Say and you see, all these things dem dey get rules. Say if you do anyhow, you go see anyhow. That na wetin Benin people dem come outside come tell Judy Austin. Say if Judy think say she get power, make she enter Benin, say she dey come do movie or she dey come do anything. Since she think say she be untouchable. So my people, I talk am again. Judy, Judy baby, Yul Edochie Isimili, can you please come to Benin? Your Benin and Edo people, they are waiting for you. If truly you are His or Her Excellency, or you are Ijele one day. So my people, make we enter the matter wey bring us. Because as dem take talk am, I dey warn Judy o, make e no be like say we no tell am before everything go happen. So my people, I don do my part. It's left for her to go Benin or na she know. Wetin carry us come na one very dubious, oh my God. If I dey talk this matter, e dey pepper me. According to reports wey be say e reach us, Yul Edochie, some of his small small secrets wey e get, dem don dey come outside. Una know say we reveal one for that video, how e take get accident and e no fit father pikin again after the birth of that last baby wey e get with Queen May. Since that time, na so this man turn national gbola, begin shook e gbola for anything wey dey bottom skirt. Sometimes, according to reports, people wey dem no merit am, just because of e third leg wey dey in between e two legs, e go carry am go. But my people, I want make we talk dirty small before we go enter into the main thing wey carry us come. Who don see man third leg wey paralyze before? Abeg, e still dey fit dey enter woman? E dey raise, abi how e dey be? Because I just dey imagine am say report talk say the third leg e don paralyze. How e come take dey raise, still take dey enter woman? Who know am abeg? Make una no vex o. Una hear? Make una just tell me for the comment section. Curiosity may not kill the cat. Abeg, make una tell me, because me, I no know, and I wan know, because I think say when dem talk say that place no dey work again, I think say e go just permanently sleep, e no go stand. Una no mind me o. You know say every woman get e small ashewo for body. If you like am, dey there. If you no like am, na you know. Forget about it. So my people, according to reports wey, oh, I never greet my subscribers. Good morning, good afternoon, and good evening. I greet all of una according to una time and una location. Depending on where you take dey listen to us from today, I beg, my sweet people, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe and turn on the post notification so that anytime at all when we drop gist like this, you go dey notified and you go be the first to watch. And to my returning subscribers, may God bless you. Thank you for staying tuned with us in this channel. We do not take your subscription for granted. We value every bit of it. And na God go run una matter for una. So my people, make we enter the main gist. According to report wey be say e don reach us now, after Yul Edochie get the accident, im bin dey disturb May before say e don get three boys. E go like still get one girl join Daniela so that Daniela go still get sister, make the equation for balance, make she no be like say na she be only daughter, come dey find girl wey e go mingle with. My people o, this one fine, this one fine, na im Christmas take pick dirty full im body. Na that one na im be the one of the thing, according to report, wey carry Yul Edochie go meet Judy Austin. The plan for the first place, my people, na to chop clean mouth. Only say, according to report, Yul no come dey use that thing wey dem dey call seed, that rubber, that raincoat wey dem dey wear for that thing before dem dey do the do, if dem wan do the do. Say because e no know when the shoot go score goal. This one wey dem talk say e no go fit make pikin again. Na the reason e begin enter anything wey dey bottom skirt, my people. When e come take go jam juju ekwensu wey put am for this one. Quest of getting a baby girl na im land Yul Edochie for inside the pit wey e dey so. E be like say una no hear am well o. Make I repeat am again. Yul Edochie quest to make a baby girl push him to Judy Austin. My people, some people get head, dem dey find cap wey dem wan wear. And Judy Austin being say na side chicken to Pete Edochie. I no wan talk the matter pass like this. The rest na history. If you wan know the matter, go watch the last part of the last video. How Pete take keep her silent and secret, even with knowing say no be Yul na im get Star DK. The question wey dey on ground now, if no be Yul Edochie father Star DK, and he is not capable of fathering, or how dem dey call am, or making baby, who come get Judy Austin second baby or Star DK? My people, make una tell us o, because the report wey reach us now be say Yul no wan use ear take hear. Say as far e fit impregnate Judy Austin, that mean say May don get issue with her womb, na im make she no fit carry pikin again. Na the reason when Juju Austin turn to baby making machine. And even the report wey we dey hear now, Judy pikin never reach 1 year, she don take in again o. Our violence headquarter na im drop this one now o, say make we go check. She dey come, she go come blow am. So my people, make una no vex. If that thing dem say e no dey work again, I mean that third leg when e dey dey in between the two leg of a man, how come e come take dey do the do with Judy Austin? I no know. Anyway, make una tell us wetin una think for the comment section. Una believe say Queen May, that classy woman, fit get issue with im body? Abi na people children Judy dey go carry come give Yul say na Yul children be this? Tell us wetin you think for the comment section. I go see una again for my next video. Bye.